Nou bilten spor, bonswar e byenveni pour swiv. Nou demare avek bann size nasyonal. Me beach volleyball dabor, parkour Angelique Adeline ek Dania Hoareau i terminen dan sanpyona kontinantal beach volleyball ki pe deroule Alexandria, Lezip. Zot perdi zot match uityenm final fas a de Maroken, Alexandra e Dahar, 21-11 e 21-18. Sa i vedir zot perdi zot sans kalifye Olenpik Los Angeles 2028. Sa i en pti pe zot klasman apre sa uityenm final. Sa konpetisyon, parey mon'n dir, in deroul Alexandria, Lezip, e le de zwer ti ansanm avek zot lantrener David Boniface. E touzour lo beach volleyball, ti osi annan bann Morisyen lot pei larezyon ki ti pe partisipe. Lo kote bann fanm, se Liza Borne ek Joanita Latour. Zot osi, zot pa bouz pli lwen ki sa. Zot perdi kont de Mozanbiken. E apre, ti annan zot lekip zonm, Akash ek Gilbert, zot osi, zot pa arive bouz pli lwen. Nou vwar en pti pe rezilta bann spor lokal ki pe deroule ozordi. I annan match basketball ki pe deroule an se moman ant Beau Vallon Heats e Mont Fleuri Dogs. Ler nou'n ganny skor la, ti 60-59 pour Beau Vallon e match i dan katriyenm kar. Apre, pli boner, i annan match dezyenm divizyon ant Anse Royale ek PLS Legends. Legends i bate 68-54. E lo Stad Linite, i annan match Premier League pour bann klib Mahé, kot Real Maldives ti pe zwe kont Saint Louis, e nou'n aprann ki Maldives in bate 2 gol lo 0. Nou reste avek foutbol menm, sa bann zenn foutboler ki pe swiv kour anba progranm FIFA Forward Academy, Lafrans, in resevwar zot tiket State House ozordi avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, pour zot al kontinyen dezyenm faz sa progranm foutbol. I annan 24 zot an tou e zot lo vakans isi depi Zilyet apre konplet 6 mwan formasyon an Frans, zot ti resevwar zot tiket dan prezans zot paran. Se Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ki ti prezant tiket avek sa bann zenn foutboler. Sa bann zwer in konplet premye staz sa progranm ki'n ale pour apepre 6 mwan. Gouvernman ek bann paran in pilye par deryer sa progranm pour vin en sikse. 22 tiket ki biro Prezidan avek Minister Sosyal in ofer nou bann zanfan. E sa i konplemant bann zefor ki sekter prive osi in fer e osi zefor ki bann paran in fer pour zanfan kapab pey zot pasaz pour zot kapab ariv an Frans. E sa ki enportan se ki sa proze ki Federasyon Foutbol in soumet ek FIFA lannen pase, ki'n ganny aprouve, ladan ou annan en konponan paran, apard FIFA sa lasistans, ou annan sa konponan lasosyete li menm, sekter prive, ou annan osi konponan gouvernman li menm, gouvernman li menm ki bezwen donn en koudmen, e osi sipor lekol fransez, akoz tou sa bann zanfan i anrezistre dan lekol fransez, e osi sipor lanbasad franse, akoz pour fasilit nou bann zanfan pour kapab ganny zot viza, ensidswit. Sa bann zwer i dan en progranm 4 an ki apel FIFA Forward Academy, kot la zot pe antrenn foutbol an Marseille, anmenmtan zot pe fer zot letid akademik. Sa ventenn zenn foutboler in kontinyen avek bann sesyon lantrennman isi anba sipervizyon Federasyon Foutbol pandan zot vakans. Diane Robert ki en paran, i dir i satisfe avek sa progranm ki mannyer pe deroule. Sa progranm li menm li, mon war li en bon progranm pour sa bann zanfan, fransman. Pour sa laz 12 an a 14 an, zot pe konmans en parkour vreman dan sa nivo. E nou menm nou'n war, zot menm zot, apre zot 5 mwan, ki mannyer zot in devlope dan foutbol, nou'n war kalite foutbol ki zot in antre ladan, apre zot de match zot in zwe. E osi mon war zanfan i pa zis dan lo foutbol, be lo kote akademikman, lo kote sosyal, lo kote en pe zot latitid. I annan en pe ki annan sa responsabilite, akoz zot tousel laba, san paran. So, nou'n remark sa dan zot. E parey nou toultan nou dir zot, avek disiplin ki zot pou al lwen. So, sa osi nou'n war en pe dan zot, nou bann zanfan. E mwan, fransman, mon pou siport sa proze pour 4 an, 100%, konman paran. E mon konnen pour dir apre, i annan, i en konmansman la pour sa group, e mon krwar i annan ankor ki pou vini. E sanmenm ki nou merit pe fer, pour nou kapab gid nou bann zanfan, e demen nou kapab war en lekip nasyonal Sesel ki ava anmenn Sesel lwen, kot nou paviyon li menm li ava flot lwen. Sa bann zwer pou kit pei Lendi e zot pe al Lafrans kot zot pe al kontinyen zot progranm pour dezyenm faz ki ekspekte enn pli dir ki premye faz, kot la zot pou al aprann en pe plis lo teknik ek taktik. Sanpyon Lig sezon pase, Foresters, i rakle son premye 3 pwen dan Premier League pour bann klib Mahé. I ti anfas nouvo veni, Rovers. Sa lekip baze Mont Fleuri ti perdi zot lavans 2 gol dan sa match, me finalman kapab retrouv zot e kapab reganny zot lekar 2 gol. Zot bate 4 lo 2. Lekip Rovers an zonn ki sa sezon pou form parti bann lekip ki pou compete dan Premier League ti anfas kont sanpyon lig Foresters. Le de lekip ti pe sirkil boul byen an term posesyon e keksoz ti en pe balanse. Toulede lekip ti mont lo latak, en legzanp lo sant Ryan Henriette, lesey Brandon Labrosse ti pas akote. De lot kote, Rovers osi ti annan sans pou ouver skor lo sa corner, Sam Hallock i mal kalkil son shot. Dan 26yenm minit, Foresters ti ouver skor lo en zoli zwe lekip. Finalman, Imra i met boul dan file pou fer skor vin 1-0 pou Foresters. Rovers ti ganny en free kick dan en landrwa ase danzere, me shot Evaris pa ti trakas keeper Plereuse dan gol Saint Louis. Dan I paret ki nou pe rankontre problenm avek sa enn reportaz. Nou prezant nou leskiz. Nou reste avek foutbol menm. Sa fwa si League One, Beau Vallon in ranforsi zot pozisyon dan lakours pour tit lig. Sa apre fer viktwar konvenkan 4 lo 0 lo Mont Fleuri yer. Sa rezilta in met zot dan dezyenm pozisyon lo klasman avek 3 pwen, menm parey avek leaders Au Cap. Me Au Cap i annan en pli bon diferans gol apre bat Saint Louis Challengers 8-0 Merkredi. Rankont Mont Fleuri anver kont Beau Vallon ti enn kot toulede lekip ti pe vin rod zot premye 3 pwen pour demar sezon. Toudmenm, ti sa lekip Beau Vallon ki ti konmans pli for, boner zot tant zot sans, me lesey Samba Tra pou rat target. Mont Fleuri ki ziska ler ti en pe trankil, lo enn zot bann rar lesey devan gol zot oponan, lo sa corner, boul ti fini par lao bar. Dan 11yenm minit, Beau Vallon pou ouver skor sa match. Ler Radimisoa i bat keeper Malone Ernesta, la sa lekip baze dan Nor Mahé i pran kontrol. Beau Vallon ti'n kapab double zot lavans minit apre, me keeper Ernesta ti'n met bon parad pour tir danze pour son lekip. Sans ti tonm pour Mont Fleuri, ler goalkeeper Angelo Jeanne i kit son laliny gol, me domaz, zot mal servi zot sans. De lot kote, Beau Vallon ti kontinyen atake, lo sa shot Carlos Simeon, boul i refize antre dan gol. Mont Fleuri sey en latak, me mal kalkile, keeper Jeanne ti vizilan. 38yenm minit, sans kler parfe pour lekip Beau Vallon skor, me finisyon Samba Tra pa ti alaoter, boul i fini deor. Me 2 minit pli tar, sa zwer pou koriz son fot, dan 40yenm minit, i fer tou byen, i skor dezyenm gol son lekip, ki anmenn lafen premye lanmwatye 2-0 dan faver lekip Beau Vallon. Dezyenm lanmwatye, Beau Vallon ti montre plis lanvi pour ganny sa match. Mont Fleuri ti napa lanvi zwe, zot perdi kontrol boul a plizyer repriz, ki ti kout zot ser. Pli pre ki zot ti kapab arive, ti lo koufran Carlos Rose, ki ti fors keeper Jeanne sot tou son grander pour anpes boul fini dan gol. Beau Vallon ti apre ganny en penalti. La, zot kaptenn Carlos Simeon ti ganny sa responsabilite, i pa ti fer okenn fot, i met trwazyenm gol pour son lekip Beau Vallon. Apre sa, se Beau Vallon ki ti pran kontrol match. Mont Fleuri i les son defans tro ouver. Beau Vallon ti fer nenport kwa pour penetre dan kare. Sa zoli latak, Samba Tra i santre en pas dan kare pour Kurt Julie, ki li fer sir pa manke pour azout son non lo score sheet. La ti'n ariv 4-0. Sa skor ti reste ziska lafen, donk Beau Vallon i kolekte zot premye 3 pwen. Zot prosen match pou kont Mavericks le 1 Septanm. Premye match i satisfezan, given the fact ki nou ti napa preski ditou zwer de trwa semenn pase. Nou bezwen kont zwer koumsa lo laplenn, la nou ganny bon pe zwer. E la nou pe met ansanm pour nou kapab ganny en tim. Nou pa ankor dir tim i la, nou konnen bann bout ki nou bezwen la, se pa en puzzle, tire, aziste, mete, ou konpran? Me selman satisfezan game ozordi. Nou game plan in marse, sa ki nou ti dir nou pou fer, nou'n fer li, OK? E satisfezan. Toultan letan ou pe konmanse, en pe difisil, so i bon si ou konmansman ou byen demare avek en premye 3 pwen, and then apre you build on that, ou konpran? So, latmosfer la i pou koumsa, so nou pou kontinyen gete kot nou kapab akimil pwen, nou pa pou dir nou pe ale, nou pe al fer mirak, me selman nou pou fer nou mye. I pa satisfezan, selman manrmay in sey met ansanm, nou sey aziste kot nou kapab, vi ki sezon fek konmanse prezan, nou ankor pe recruit zwer, nou ankor preparasyon, selman pour ozordi nou pa war i pa'n mal deroule, sirtou premye half, apre dezyenm half nou tant pour perdi konsantrasyon en pe. La i zot premye match, ki mannyer zot pral pran zot dezyenm match? Nou pral pran li en pe pli serye, kot nou ava met en pe plis, ki nou kapab dir, met ansanm pandan training, ki nou kapab vin avek en pe, mannyer mon kapab dir, en pe keksoz en pe pli nouvo konmsi, konpare avek dernyen sezon pase ki nou'n zwe. Yeah. E avan nou vwar bann aktyalite enternasyonal, annou konn en pti pe bann sport ki pou annan demen Sanmdi, isi Sesel, atraver fixtures. Foutbol pou konmanse, Premier League pour bann klib Inner Island, 2h45 lo laplenn La Digue, La Passe pou fer fas kont Côte d'Or. Apre 3h30 lo stad Amitié Praslin, Life Stars li pou fer fas kont Anse Réunion, e Mahé, lo stad Linite, tou pou konmans 4h apremidi, kot Pointe Larue Bazar Brothers pou zwe kont Bel Air. Apre pli tar, i annan match Championship, sa pou zwe 7h lo stad Linite. PLMS pou zwe kont Revengers. Pou osi annan basketball demen, tou aksyon pou deroul Gymnase Victoria, tou pou konmans apartir 2h apremidi, kot Beach Challenge pou zwe kont Victoria Flyers. Sa i en match pour bann fanm. 3h30, GMSDG pou zwe kont AB Boys, en match zonm dezyenm divizyon. Apre pli tar, match ki ekspekte konmanse 5h apremidi, PLS Hawks pou fer fas kont Drifters dan kad zonm premye divizyon. Vwala bann size ki nou ti annan pour bilten tanto. Ti en plezir pour avek ou, pas en bon wikenn avek SBC.